Kemudian pakkutana, uppanna to marello duang narekko massempajakki. Kapan seseorang itu berdoa kaitannya dengan salat. Iyaro masyhur dita makkeda, idi terutama di Indonesia, iyaro parello duangnge biasai kita temukan setelah salat dan itu dilakukan secara berjamaah. Nekia iyaro nappaguruangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Muslim dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu makkeda, "Ammar ruku' fa'azzimu fihi Rabb." Narekko ruku'ki, ya, kita mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro dipuada kita membaca Subhana Rabbiyal Azim. Ya, Maha Suci Allah yang Maha Mulia, yang Maha Agung. Wa ammas sujud, nekia narekko sujuki, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fajtahidu fid du'a." Attongeng-tongekki marellau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tongeng-tongekki marellau lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, makanya narampe panritata makkeda, na iyaro marellau duang, marellau ri Puang Allah Ta'ala, ri lalenna pakkasiwiangnge, masero, kaminang makessingngi daripada marellau di lalenna, ri saliwenna pakkasiwiangnge. Berdoa kepada Allah di dalam ibadah itu lebih baik daripada berdoa di luar ibadah. Jadi berdoa kepada Allah di dalam salat, iyaro masero kessingngi daripada berdoa di luar salat, terutama engka dalilena pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu tennia bawang makkeda sujud terakhir saja dibolehkan, ya, atau disunahkan, tapi semua sujud dianjurkan untuk berdoa nasaba umum makkeda Nabitta, iyaro wettu mussuju, attongeng-tongekki marello doa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pakkutana selanjutnya makkeda, engkaga diaseng pappalettu sempajang? Apakah ada yang disebut dengan sesuatu yang bisa menyampaikan salat? Sitongeng-tongenna riasengnge pappalettu sempajang, narekko ditettongenni iyaro sempajangnge situru'i, ya, sibawa aga napparentangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna makkeda Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Pada assempajakki pada-pada toha engkana muitaka massempajang. Jadi, kalau kita melaksanakan salat sesuai dengan pada-pada sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu, ya, bahwa kita besar harapan salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, laksanakan salat sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, penuhi rukunnya, penuhi syarat-syaratnya. Penuhi rukunnya, penuhi syarat-syarat. Jadi, de' to gaga diaseng pappalettu sempajang. Wallahu a'lam.